abangni tahu buk songno norongno jotno na ani langma TV o lamsobo norongno tini ani tam mui kuthung khlaijak tuma project tong omno norongno phunungnai norong o video no cheyakari paithak jora naidi obokhe ani subai project subai khedaba ani pulan video phunukjak norongno obo subai project buar bukru yongkha kora rok laika thaisa thuiso obo tei sapta kaisa yagoloba makhangnai kora klaika bebak no net joto kusung paika obokhe ani subai project yang phajingke phantok khet obo phantok kaimani phantok buar bukhri klaika obo phantok buar bukhri klaika tao obo tai mas kaisa yagolo ma khangnai oke phantok khet oro 350 hai bufang tongo phantok bufang line ke rojak oke drain khuri roka duita line por drain kaisa ke o yapango tui jomong ya jate yapango tui jomong ya phantok thui yang nan bangai nai drain khai rojak obo line ke oke phantok khet phantok kaijak oke jinga bari jinga project jigamsa jinga thaika teneno first orani jinga 6 kg khago muthai rokot thibejam thaika jinga muthai thibejam kora rokot thaika jinga project oke phantok watoi molni borsa season neba mui kuthung chas khlaimani sikonsa ani phantok project obo oke jinga project oke phantok ayang phijing oke subai obo jinga thaibai tongkha kora klagaijak thai kolok jaita jinga kosoi phunuka jinga phunuka phantok phunuka tau khenarong natai mungsa phunungnai obokhe gaireng watui pantui rok pathak jangnai mui kuthung khabai nai aro roka jangnai jirai jangnai jaga oke gaireng oke tai jinga project kaisa obo atalo kaisa jinga yang oke subai khet yang phasingke murimi line ke kaijak murimi sigon ko
tei thei ako tauk se sikon sikon ko aro mokar ko kaijak muri min laga oke muri sikon sa muri mi khet khai mane oke muri mi khet au khapang ni lokosong norong no belai belai hambai paithak jora ani video nai man bangai nai jotno khumka hambai।